ya guys, silakan like dan jangan lupa ya subscribe-nya ya buat meningkatkan kualitas dari video kami. Dan buat semuanya, terima kasih yang sudah join dan juga sudah gabung. Check it out. Pade, mohon maaf nih Pade nih. Pade nelpon terus gak berhenti nih. Nah, itu kamera udah di depan. Berarti Pade ku matiin dulu ya. Belum bisa orang itu. Halo, sahabat handphone, kembali lagi dengan saya Bin Saputra. Kali ini saya akan membahas gimana cara pergantian LCD Sony XZ. Cara menggantinya perlahan tapi pasti bagus pastinya. Terus alat-alat juga sederhana ya. Daripada kita harus terlalu panjang lebar ngobrol, lebih baik kita langsung saksikan video berikut. Aduh, berarti harus nelpon Pak D lagi nih berarti. Halo Pak D, mohon maaf tadi sempat keputus tadi, biasalah. Ya udah Pak D, kalau kayak gitu Pak D kita lanjut lagi obrolannya. Oke teman-teman, saksikan videonya teman-teman. Oke, saya selanjut telepon lagi. Terima kasih ya.
juga sahabat handphone, jangan lupa saya sering kali mengingatkan untuk mendukung channel ini dengan cara klik tombol subscribe, like, and share untuk tetap mendukung channel ini menuju yang lebih baik daripada sebelumnya. Terima kasih.